Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu man teki a ondrobere kofu fu den prijs di e go opo fu di oorlog broko na Oekraïne, dan granlanti e go stonti wi fu wan pisten. Diesel nanga unleaded e go de fu bai sondro fu priti yu potmoni, bika granlanti nanga olipompu basi e go lefel, kruderi of fa fu waka moro fara. Staatsolie e feni moro moni now ya so fu di prijs fu lala oli opo. We, a pisi moni dati kan yepi fu saka a oliprijs gi wi borgu. Freida 18 april granlanti e go poti a pompuprijs na Regeringsraad. Di prantgron ministri Parnant Sewdien ben teki prati na FAO konferensi ini Ecuador, a ben kruderi nanga Afina Singh fu Trinidad nanga Inderweer fu Barbados. Den tu kompe-ministri fu ministri Sewdien sori en taki efu a de, dan meki Sranan seni kon meti na den kondre. Kaw meti, skapu nanga krabita meti den wani yana, so meki pasi kan opo gi buru di e kweki fu seni eksporteri meti go na abrawatra. Ondro ai fu TCT ministri Albert Jubithana di ben go na Yap fu na okasi disi, tude wroko 5 april wan Fokker 70 fu Jet Air, wan Kòrsou opolanyi maatschappij, saka na Johan Adolf Pengel opolanyi freigron a fostron. Jet Air e go frei wan heti kmopo na Sranan, frei go na Kòrsou, wan heti frei go baka fu Kòrsou kon na Sranan. Ministri Jubithana taki wan monti na okasi disi o fa ensrefi prisiri, ma moro srefi a opolanyi route di opo now ya so e go opo a ekonomia fu Sranan moro ete. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.